na choke chongkha khum thaske norobo ikang tabu tangi chongo khum nang hawa tong te nya ha nang te tei iko na har bai gradi ang nang phonu tong nai chong na hadi ko khum bosuk thas ngi chongkha na hadi iko ekdom na chong na chok na hadi motam khum sini bai gradi tei kinani buphang sini no gana tongo marani tei moharani sorak na bno ko wanjai bai ko borok bakhe marani tei ma eba marani tei sa nabiga dikha thasngi jakhana chungmani pa sira bubar angkota tamhne mo bubar phantok bubar ni rong na hadi phantok bubar ni rong bini kalar hangkai na hadi iko nabiga di posu thas ke bare chongkhana chokai na hadi ang yang mo buphang guri ti simalia iko musanang sedeng nar khnai chongdi mo sini no ganani teisa kinani buphang bubar simo busana chona choke bare chongkhai iko na hadi hamba senang sedeng nar khnai chongdi ang no tei buphunu gan